Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi munyi ke utai ke jadi aku enggau kita tadi. Tengah hari tu aku sigi tetap datai becherita ke kita. Ni enggau naka ulih meh aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Ngambika kita jenuh duduk ba ruai aku dia. Yah. Leka kitai jaku kenang, jaku lansa, jaku peransang ngambika kita ke rindu ninga cherita. Diatu kitai nyu pulai ngagai cherita ka dikenatai ka aku tu. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Ganyai ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Ganyai tu deleka ka aku nangka Ganyai ke udah diberi orang nya labung. Ukai besilih labung tu. Bisi cherita siti nyuka lebih lebih kurang beketo besilih labung tu nadai besilih tu iya aja meri meri Ganyai. Ganyai nadai meri iya laban Ganyai tu nadai ngena labung. Nyadi kenu ko cherita, udah orang nya ngelebus labung iya ke diberi orang nya ngagai Ganyai tadi nyau mit eh. Enda enda temu ukai baka labung agi deh. Nyadi Ganyai enda nemu bekeni ka ngena nya laban enti iya labung tentu iya belit ke pala besai nya baru kitai nemu ngena iya tang nya mit. Ya, tadi nama chukup deh meda pemesai pala Bujang Tekalong tadi. Ulih belit ke dia, tang sekali tu nyu nyumit nyadi taja pia Ganyai ngibun nya. Nyadi kenu ko cherita Ganyai tu tadi agi duduk dia berati ke labung ke diberi orang nya kaban iya nya Bujang Tekalong tang nemu mit. Iya berunding sapa mura nya. Enti tu mensia. Enda patut ga labung tu tak nemu mit. Enti tu tak orang Panggau amat benasib meh aku tu. Pia deh ko Ganyai nadai nemu nya ke sapa-sapa. Sangka iya tak enti ukai mensia orang Panggau nya nya orang ke selalu beberi ke utai deh. Pia deh ko runding iya nadai nyangka nama-nama iya. Nyadi ibun aja engka nya tak diberi antu beri orang Panggau. Pia deh ko. Untung meh iya bulih pengering ila. Kenu ko. Nyadi benung nyamai endar Ganyai tu berunding dia. Dia meh bala sida sigal iya ke ngayap tadi ngagai rumah Banyui kin kenu ko cherita. Datai dia ke malik sida iya sida iya meda Ganyai agi duduk ba enalan endur sida ke beranti dia. Apu unggal. Agi dia ga dek. Dia deh ko bala sida nya. Ih. Agi nyu tekenyit ninga kita tak ngangau. Nyu baka ke nyubuk. Pia deh ko Ganyai. Ih, dini kami tu nyubuk. Tak berandau ari nyin tadi kami tu dik kena ninga. Pia deh ko sida nya. Amat bala sida Sigal, sida Murat, sida Mikai tu deh sigi berandau. Laban berandau ke indu ke digayap sida iya nya deh. Sida tu enda lebu magang tu ngayap ke tadi. Bisi bulih magang nya deh. Nya kebuah sida nya nyu berandau ke utai nya ngenang ke semaya bekeni ka jadi macam utai nya. Kemaya ka ngambi kemaya ka nitih meh pia. Pia ko randau sida nya tadi. Nyadi Ganyai kebuah enda ninga randau sida nya tadi. Balat enda berunding ke orang ke meri inya labung tadi nama inya manah amat tak bujang tekalung. Tang meh labung nya nemu mit nya utai ke diperunding kebuah enda ninga sida tiga nya ke berandau. Nyadi meda baka nya sida iya lalu mulai kediri Ganyai enda ngayan ke labung nya lalu dibelit ke ba sirat lalai ke iya. Laban nya mit nadai meh sida tiga nya nemu deh. Nyadi sida iya sama bela mulai kediri empat meh sida iya. Pulai ngagai rumah sida bala kiya. Iya sida tu sigi serumah enggau sida bala. Kenu ku cherita. Nyadi bala sida sigal tu endang nadai ngetu ngayap. Pama lepa pengawa sida si ngayap lepa pengawa ngayap. Tang. Aki kitai Ganyai tu suba enda iya laban iya ka ngiga dini ke bisi indu dara tang iya bedau ka diatu nganti udah begawai ila. Iya ka berati ke indu temuai tau ke indu pengabang. Iya ke bisi datai ngagai sida iya kiya. Pia deh ko aaa nya baru iya ka ngayap ila angka bisi nasib engka bisi indu ka ka kiya. Pia deh ko runding aki kitai ganyai tu nemu ke enda iya ngayap deh. Amat nganti maya ke begawai ka ngelila ku rindu ke datai ngagai menua sida iya ngabang kiya tauka ngabang ngagai rumah bukai baka nya meh nya. Nyadi leka kitai. Sida sigal ke ngayap belama-lama orang nya nyu nganti tempu ka jadi meh nya. Nganti diri ka nama tu ka ka jadi baka sigal suba ngayap anjing, murat ngayap sian, mikai ngayap mira udah ka jadi amat amat orang tu. Nyadi dikira sida iya maya kira serembak enggau gawai nya maya nya engka ka nama kediri indu tiga iku tu ngagai sida sigal sida murat sida mikai kiya. Serumah enggau gayai enta deh. Nyadi dulu suba sebedau sida sigal tu ngayap kiya ganyai nya danjung sida ngayap ngagai anjing meda enda gali anjung sida ngayap ngagai sian enda gali anjung sida ngayap ngagai mira kiya. Ganyai tu suba tang nadai da palik ke sida tiga tu enggai udah nya tak enda rindu meda ganyai ne gamal ganyai nya enda bangat jai tang meh sida tu nadai pengerindu nya meh meda nya enggai nya meh sida sigal sida murat mikai tu lalu nguji lalu mujur angka sigi da enti orang meh sida tiga nya nya kebuah. Sida Sigal, Murat enggau Mikai tu lalu mujur kenu ku cherita ngayap indu tiga iku enta deh. Nyadi Ganyai nadai debai ngayap ngagai au debai Bujang Tekalong ngayap ngagai rumah Sanggam nadai ga utai kad gayap dia. Bisi laki magang kenu ku iya amat ga nya. Nyadi leka kitai dulu. Sida Sanggam. Sida Sanggam, sida Sigal, sida Murat, sida Mikai, sida Ganyai ke ba rumah nya ke begaya pangan diri meh sida nya dia kenu ku cherita. Tang meh sida tu lalu nadai nadai nama tu nadai bulih ganyai tu kini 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 ke danjung orang ngayap nadai bulih uhh nyadi meda diri ke nadai bulih ngetu meh iya nya tadi uhh ngetu ngayap nyadi. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Sanggam nya tadi. Kitai bela nemu orang ke ba rumah Sanggam nya sida Ujut, bini iya Saun, Anya bini iya Satah, Chendang bini iya Mendong, Sebu bini iya Sulan kenu ku cherita orang dia. Orang nya orang ke baru jadi magang nya. Empai bisi anak sida tu tadi. Tak baru jadi. Nyadi kira bisi nyau betaun meh setaun tauka dua taun ujut tu udah jadi enggau saun. Dia meh saun tu lalu betubuh bisi. Nyadi maya iya ke betubuh bisi kenu ku cherita gaga amat meh ujut nya anak keterubah iya. Nya. Dini enda gaga deh meda bini iya ke betubuh bisi. Tang empai tentu datai ba bulan ke endur beranak dia meh anak dalam kandung saun ne tadi nyau udah labuh ka nyau udah nadai. Kati kitai nyebut nya gugur. Gugur nya jaku Melayu terubus. Nya nyau enda nyadi nya pansut darah deh. Nyadi pia mega anya anya enggau satah tadi enda lama ngandung satah kenu ku cherita. Baka nya ga anak dalam perut satah tu tadi tak enda nyadi. Nyu dua-dua sida serumah nya enda nyadi anak deh. Enda nemu nama kebuah enda nyadi. Nyadi sida tu nadai menemu nama nama kebuah iya pama enda nyadi pama bai engka nya bisi bai tepangka kini kira baka nya meh nya. Nyadi nadai nadai ngambi runding nama nama. Nyadi ke udah nya kenu ku cherita nyau bisi betaun betubuh bisi baru saun nya tadi seduai iya satah. Enggai enda sertai sertai. Bini ujut enggau bini anya tu betubuh bisi. Tang baka nya ga. Maya nyuka chukup bulan gugul baru ga anak dua iko nya. Amat alit ati suba sama-sama gugul tu seduai sama-sama gugul. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita dia meh. Sida serumah tu tadi orang ke ba rumah Sangam laban kena puas ati. Sida iya lalu bambi ke manang kena meda nama kebuah anak sida tu tak ka enda gugur nyau dua kali iya ga sertai. Bini ujut enggau bini anya tu sama dua kali udah gugur. Nyadi sida iya bela bambi ke manang ka meda angka nya bisi utai ngachau. Nyadi kitai nemu manang kelia endang sigi pama iya. Nyadi sida tu rumah sida tu nadai manang tang sida iya bisi nemu manang ba rumah Banyue nya. Iya nya manang berangka. Nyadi manang berangka tu endang sigi selalu ku orang selalu dikena orang macham-macham pengawa. Manang tu kena belian kena nama mengabas utai nemu magang manang tu. Manang berangka orang kelia. Pama engkah ke bemanang enda kira deh. Ukai baka manang kitai diatu nadai nya meh agi deh ibuh manang diatu. Nadai manang diatu. Nya meh agi kitai tak semayang aja. Nyadi orang kelia pamai manang ko orang kelia amat bisa iya ulih meda utai ke sebayan kin. Ngaban orang kelia, iya ke nyadi manang ukai sengapa enti dia enda dasuh antu tau kena dibangun enda ulih nyadi manang deh. Nyadi enti iya dasuh antu, iya udah ke sebayan dibai orang, udah nemuai kin tau enda iya dalam tubuh nyengenda dalam mimpi nya kebuah iya bisa orang kelia tau ke nyadi manang. Nyadi orang ke diatu tau ulu-ulu aja mayuh ke ngiga duit meh kedua iya. Nya kena nyu ke kena sida ngiga duit. Enda entu amat. Ukai ke ngumbai semua enda amat pia bisi ke amat enggai ke kumbai enda belebas. Tang enda nemu kitai pedih ari seribu enti bisi siko. Kira manah meh nya. Nya nama deh dia meh ujut enggau anya bela baum ngambi manang ngagai rumah Banyui. Nyadi kenu ko cherita seduai tu ke ngambi manang ngagai rumah Banyui nyadi manang nya pen ka ga dibai seduai iya. Nyadi dipelian ke manang nya nama kebuah dua iko tu tak siko-siko meh dulu. Tau tak gugur dua kali. Dua kali ngandung, dua kali anak enda nyadi. Nyadi bini ujut nya dulu dipeda manang berangka saun tadi. Nyadi udah iya kebelian meda nya, nya iya madah bisi utai ngachau. Kebuah iya gugul begitu. Nyadi enti tu enda dadu iya ngandung baru enda manak seduai tu nyadi. Pia deh ko Manang Berangka nya tadi. Nyadi udah nya bemalam Manang Berangka tu dia hari siti laban enda malam nya ke iya meda bini tudah anya nya. Nyadi dabas iya bini anya da padah ke baka nya ke bisi utai ngachau. Nyadi utai ngachau tu da peda aku. Pama tu. Aku nyamai terus terang ngagai seduai. Enti sebut munuh tu angka enda berani aku. Tang menche iya aja ulih aku ngambi iya enggai datai ngagai bini seduai agi. Nyadi utai tu dipeda aku kering amat. Pia deh ko. Manang berangka bejaku enggau ujut enggau anya tadi. Ooh bekeni ku chara dek manang. Enti enda ulih bunuh bekeni ku dek enggau iya amat enda datai kitu. Amat menda ngachau kami tu agi. Aku sigi udah madah munuh tu aku ukai enggai enda entu alah aku tu. Laban aku meda gaya tu tak kering amat. Tang nya aja aku nguji menchi iya ngambi iya enda datai kitu agi. Tang ingat pama iya menchi aku beketu seduai anang salah penti. Pia deh ko Manang Berangka nya tadi. Laban Manang Berangka tu meda iya nemu enti nya bai buyo enti buyo tilan da peda iya temu iya enti buyo buyo ular buyo sawa temu iya ukir te nya enti iya buyo nyumbuh iya nemu. Kenu ku cherita. Nyadi tu da sangka Manang Berangka endang sigi buyo nyumbuh. Laban meda pengering rangkau besai tinggi tang meh nadai bepantang nadai bukil da peda iya besai sigi besai. Rangkal buyo nya da peda iya. Nya laban iya tu pama iya udah meda dabas iya baka nya deh peda iya orang nya bekeni ga pendiau orang nya. Nyadi ngeli orang nya pen lain peda iya. Nyadi ninga manang berangka madah kena ulih munuh nya dia meh tak ni kudik manang pama meh ila ngiga orang ke berani munuh nya ka angka bisi manang bukai ke temu nyadi diatu enggau naka ulih meh deh ngadu ke nya. Pia deh ko. Nama deh udah nya kenu ko cherita lalu degaga manang berangka bini ujut enggau bini anya tadi. Nyadi udah nya ke degaga manang berangka, manang berangka tau madah kita enda tau makai kera, bilik enda tau tama kera, enda tau buya kera. Ti kita buya kera, utai tu ka datai baru ngagai kita. Pia deh ko manang berangka tadi. Nyo nama deh amat sida tepuh enda bepenti. Laban ke padah kena tau amat enda sida makai utai nya. Nyadi kenu ku cherita udah nya baru bini ujut enggau bini enggau bini anya tu ngandung lalu nyadi lalu beranak meh. Kenu ku cherita nadai ngawa. Nyu anak seduai tu laki kedua kenu ko. Nyadi dileka ke kitai. Sida tu ke udah mujur jadi melaki bini nyau udah bisi anak. Nyau besai meh anak nyadi anak ujut enggau saun nya digaga ke sida nama Lambung. Anak anya enggau Satah kenu cherita digaga ke sida nama Simpai sama laki anak seduai nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida ganyai serumah dia sida bala deh. Nyadi udah sida ke nadai ingat laban maya nya ganyai tu nadai enggau orang ngayap ngagai rumah sida sanggam kin agi. Nadai enggau kin. Angka nya pengujung iya menya ke enggau udah orang nya ke meri labung suba deh. Angka pengujung iya ngayap kin. Udah nya iya badu ngayap laban iya bejanji ka meda orang indu ke maya begawai enti orang indu nya bisi ngam ba ati iya indu dara kenu ku iya aaa nya baru iya nya. Ka ngayap napat ke indu nya. Pia deh ko. Nyadi nyu empa pengelama udah nya sida nganti sida ke begawai sebedau gawai. Ku jaku ka udah gawai nya nyadi betul amat indu tiga iku nya tadi lalu nama kediri ngagai sida Sigal, Murat enggau Mikai. Jadi meh sida nya deh. Nadai tetangguh. Tiga sekali mansang ngagai rumah. Au dini dini enda mayuh deh orang ke ba rumah sida. Bala nya nyau tambah ketiga iko orang indu nama kediri ngagai sida serumah nya. Ngagai sida Sigal, sida Murat, sida Mikai nya. Nyadi kenu ku cherita suba nganti udah gawai tauka maya gawai baru sida ka nama kediri. Angka nyenda tetap ke ati. Laban meda sida siga Murat enggau Mikai tu sigat kering orang nya suba deh. Ganyai rumah orang nya sigat umbas iya gamal kering meh ganyai. Tang sida iya enggai udah digayap ganyai magang. Sida nya suba. Enggai, enggai ke ganyai sida tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya, maya begawai nyu semak ne, nyadi ganyai tu tadi laban utai ke beri utai ke beri bakih iya ngagai iya suba Bujang Tekalong deh. Asuh iya ibun, asuh Bujang Tekalong nya ibun dengan sama. Tak diibun iya meh nya. Utai nya tadi. Nyadi maya begawai kenu ku cherita dia meganyai tu tadi tak nganta naka iya meh iya. Sirat iya. Mayuh utai ke pasuk dekuh nama kitai iya orang laki ukai nyebut nya dekuh iya. Enda nemu nama utai ke ba lengan ba betih nya. Bisi magang utai ke nya dipasuk kaki kitai ganyai tu suba. Nyadi bala pengabang pan nyau mayuh datai ke iya kenu ku cherita. Nyadi enti kitai ingat bala sida anjing sida sian sida mira suba enda sigi ganyai nya dulu ngayap tang menda dipalik sida iya. Diatu. Udah sida iya ke belaki jadi enggau Sigal, Murat enggau Mikai maya ke begawai nya. Amat tenun ritik riwa sida iya meda ganyai udah ganyai nya nganta meda bekena ke ngepan iya. Sigat amat ganyai da peda sida iya. Nya. Amat enda meh ku nemu utai ke baka tu. Enti nemu ganyai nya nyigat sereta ngering nya suba. Udah. Titih ka aku ga nyai nya suba. Pia deh ko sida tiga nya neh. Suba enggai. Diatu nya udah meda ga nyai nyah lapa deh. Nyun neritik riul sida iya. Tang kati ku enggau udah bisi laki angka agi alah tat ke meh nya. Nya enda lalu nitih ke ga nyai. Tang taja pia kenu ko cherita maya sida ke begawai dia naka meh orang indu ke. Betichik ke ganyai nya bepantil ke iya tang menyelai amat tak bini-bini orang magang ke rindu ke aki kitai ganyai tu suba. Nyadi indu dara, indu dara baka sida Sumu, sida Perada, sida Meling kenu ku cherita tak nadai entu ibuh ke Ganyai sida entiai sida riti nya. Nadai indu dara intu ibuh. Tang bini orang ke balat enda ka nundi ganyai nya. Penyelai ganyai. Ganyai alit enda ati. Iya nadai entu ka ke bini orang nya. Tang bini orang nya bangat kekadang nyelepak kediri ngagai iya. Pama nya. Angka sikap pama agi bini orang ari indu dara kini. Indu dara ukai enda pama laban iya agi malu deh. Iya enti udah kena dini nemu malu agi nepia ke ita uhh nyadi kati ku enggau laban kira kena nyaga diri empu enggai ke malu. Nya engka nya kini indu dara nentu ka nguntik ganyai nya tai indu bini orang laban ke ngasai diri nadai utai ke malu ke agi udah bini orang. Bendar sida ku jaku baka ka betundi diri tang nyu ninga ninggang nyu ngetil ngetil ganyai kenu ku cherita neh. Suba enggai kita ku ati ganyai agi dara suba. Iya mudah belaki ka nundi kitai. Pia deh ku Ganyai. Ganyai endang tu ibuh ke sida iya kenu ku cherita. Taja pe Ganyai ka Ganyai tu mereti. Tai iya si ngira indu dara aja. Nya nama deh nyau lama udah badu gawai nya Ganyai tu tadi maya ke begawai nya. Bisi mih berati ke bala indu dara ke ari rumah sida Banyui nya ke bukai. Ku enda mayuh deh bala sa Entiai sa Riti suba sa Sumu sida Perada nya. Agi bisi orang nya. Eh nya pun udah meh gayap sida sigal tu suba perada sumu udah gayap sida sigal nya gayap sida murat tu udah magang orang nya. Tang ka sida enda bulih nyelekat ba orang nyin. Nyadi kenu ko cherita ga ganyai tu udah berati ke riti nya ke indu ke angka nya namu suba nemu nya bisi udah ngayap tu kini iya. Riti tu dara ba rumah sida banyoi dia. Suba nadai sebut riti tu. Baru ba tusun tu aku meda tu seduai enti ai nya. Nyadi iya udah ngining-ngining nya tang taja pia ngining-ngining nya tai indu bini orang nya ke balat ne ka Melit-melit tudah Ganyai. Ganyai enda ibuh laban sigi mereti iya enda sigi bisi enda ati ka nundi riti. Laban riti nya umbah iya ga dipeda. Nyadi kenu ku cherita maya nya Ganyai nguji ka udah badu begawai tu ngayap ngagai riti. Nyadi maya tu nadai orang ngulu ke iya. Laban iya kediri aja iya ke bujang dia. Kengka bujang sida serumah nya udah bebini magang. Nyadi nadai meh orang ngulu ke iya deh. Nyadi tang laban bai ati iya rindu amat ke riti kediri aja meh iya bejalai ngagai rumah sida Banyoi kin ngayap ngagai riti. Nyadi nyau bisi. Menua kali udah nguji ngayap ngagai Riti. Tang Riti tu gayap endang sigi enda ngerandau iya. Pisit ngasuh iya pulai kenu ku cherita. Nadai ka ngerandau iya. Tang iya enda beduli laban ati iya amat keran. Ila bisi maya iya lemi ati iya. Bisi maya endur iya ka ila. Pia deh ko Banyai tu tadi. Nya iya kebuah majak ngayap ke iya. Nyadi nyau ketiga malam Banyai tu. Ganyai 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 tu ngayap kediri ngagai rumah Banyui kia. Dia mia betemu baru enggau bakih iya Bujang Tekalong suba. Apu pia deh ko Ganyai bisi baru ke deh lama mak tu deh nadai betemu. Tu nyu betemu baru ke bai deh. Kini deh deh. Eeh enggau deh eh. Dek ga ngayap ngagai rumah Banyoi kia. Kia sama kia tua. Pia ga ko Bujang Tekalong. Neh, nama dek suba ngayap ba rumah Sanggam ne enda nyadi pia. Nama inu nyungai agi. Pia deh ko Ganyai nanya bakih nya tadi. Eh. Nyu enda manah pendiau nya dipeda aku. Tusu ke nyau lanjut. Kuyu nyu ngelempih. Tak jai buk teberurai. Nadai aku ka ngayap ngayap kiak agi deh. Pia deh ko. Bujang Tekalong bejako enggau Ganyai. Ooh enti pia sama kitu mentua agi bisi mayuh indu dia indu dara dia. Nya sumu agi perada agi entiai agi riti dia. Tak riti gayap aku. Pia deh ko. Ganyai. Barang ku iya, enti nya gayap deh, aku nemu ngiga kediri deh. Iya deh ko Bujang Tekalong. Nyadi maya nya kenu ko cherita seduai sama nuju ngagai rumah Banyui. Nyadi endang baka selama aki kitai Ganyai tu suba bejalai sertai. Enggau Bujang Tekalong. Datai seduai ba rumah sida Banyui chukup maya laban sigi udah ngelinting jam ke chukup deh maya ke chukup endur niki ke rumah. Dia meh Bujang Tekalong ngasuh Ganyai nya dulu tama ngagai bilik ni bilik ka indu ka gayap deh pia ko Bujang Tekalong. Nyadi iya sigi enda nuju bukai. Taja pen riti nya enggai, iya endang sigi majak ngayap ngagai riti. Nyadi sebedau iya tama ngagai bilik sida riti kenu ku cherita, iya lalu madah ngagai Bujang Tekalong bilik indu dara dia Sumu Prada Entiai. Nya tu bilik indu dara magang tu. Pia deh ko Ganyai nya tadi. Ih. Enda aku tu asuh deh ngayap ke iya. Bisi utai ke gayap aku empu. Pia deh ko iya. Nyadi nya orang ke baru jadi. De de temu iya ke de temu ganyai nya. Tak kiya tuju iya. Tak nuju ngagai tija nya. Nyadi kenu ku cherita Inyang enggau Tija tu pan baru jadi ga. Nyadi iya lalu nuju nya kiya. Neh. Nyadi maya nya tama meh ganyai tu ngagai bilik sida riti tadi. Nyadi tama iya kin iya nadai entu lama laban riti tu sigi te enggai amat enggai ke iya. Tang iya nya ke majak majak kediri ngayap ke iya. Udah nya empa berandau enda lama pia lalu diburu riti asuh pulai. Pulai iya. Alu pansut ke ruai tadi iya alu nganti ba ruai nya endur ruai sida reti nya nganti kaban iya Bujang Tekalong nya tadi kai pansut kenu ku cherita. Nyadi utai ke digayap iya nya temu ditemu ganyai nya sigi nadai indu indu dara ke dia. Tang nama nya kia pia deh ko. Nyo nama deh. Tang ayam mia kia. Enti ganyai pansut enda ke pansut. Apu. Amat bidik kaban ku tu ngayap. Tak enda kala pansut sapa ngayap nya dia ga. Nama ke temu ku indu dia tak tija bini inyang. Ni indu dia lama ga aku tudah ngayap kitu. Nadai nemu indu dara dia. Pia deh ko Ganyai ga nyeh. Amat lubah enda Ganyai tu nangkap deh. Nyadi nyau chukup maya dini hari kenu ku cherita dia meh. Bujang Tekalong tadi pansut ari bilik sida tija nya lalu ngemai Ganyai nya pulai seduai iya pulai. Nyadi pulai seduai ari nya kenu ku cherita endang berandau baka selama seduai iya. Nyadi penyelai. Utai ke nyadi lebuh maya seduai nya ke pulai kira nyau bisi 4-5 kali. Bujang Tekalong nya udah enggau Ganyai nya ngayap ngagai rumah Banyui dia meh bini bini tudah Inyang mati. Bini tudah Inyang tu tang ngenyit mati enda temu ukai enda temu nama nya nadai penyakit deh tumbuh atak mati ngenyit. Nyadi alit enda ati sida nama utai pengachau tu ngemai iya tu tak mati ngenyit pia deh ko. Iya ga seduai empai bisa anak ga baru jadi ga seduai nya tang bini iya nyudah mati. Nyadi nama deh sida nya laban ba rumah nya sigi bisi manang. Raya ga orang kelia enda tau temu utai mimit pia lalu manang ka meda nama kebuah utai ke munuh iya laban nadai penyakit deh. Nyadi sida iya ngena manang berangka nya baru. Nyadi maya sida ke meda ngena manang berangka utai ke peda manang berangka endang sama sebaka enggau utai ke dipeda iya lebuh iya ke belian ngan bini Ujut enggau bini Anya suba. Nyadi kenu ko cherita bini Ujut enggau bini Anya suba enda mati tang bini Nyang tu mati. Ha nyadi bini Nyang mati jam kitai penyau mati peninga aaa cherita Ganya Ganyai ba tusun ketiga kedua leka ku neka tu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share. Nyadi ba tusun ke ka datai enda nemu temu orang enda kini sapa orang nya tadi iya ke munuh bini Inyang nya. Ya ba tusun ke datai kitai nemu. Aaa nyadi kena aku ngujung jaku aku, aku meri selamat beserara, selamat ninga ke cherita lalu ngarap kita mujur dalam semua pengawa kereja kita tiap hari. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.